Jesu ka nei a ci takpite Jesu gim i nam loh a phamawh hi. Kei bangin ka lunggulh a ka paipaina Zomi khat pai hi ci hong tel sang Jesu neipa hi hong ci leh ut zaw lai. Ka paipaina ZBC a pan hi cihte, EBC cihte a mite in hong tel sang Jesu a neipa hi, a neinu hi cih mite in hong tel leh ut zaw lai a ngei mate. I Jesu nei taktak pen mi in hong mu takpi leh i minam zong hong nak tel lo zen dih uh hi. A masa dih pen Jesu hi zaw hi. Tua gen dinga ka lungsimah Kha Siangtho in na sem den ahih manin tua hong gen dih ka hi hi. Hih Lai Siangtho hong sim phot ningin Korin nihna a lian 2 a neu 14 pan 17. Korin nihna, kei Tedim pau tawmtawm ka na ngahkhakna pen Lai Siangtho sang kah lai-in ah kei dena kong gen khit zawh bang lianin ah Kawlgam panin ei mi tam lo mahmah ih cianga khatvei thugen in Lamka lam pau ah ka gen leh thugen ka man ciah lawmte khat ka kiang hong pai in, "Sia, na pau ei pau hi vaw, ai ang tel kei ving aw," hong ci dihdih. "Na pau ei pau hi ang tel kei," ci. Ai le na tel nadin ken kong hanciam kul lo dia. Theih tawp a ka hanciam leh Tedim pau honpi khat na ngah in Kawl pau zong ngah lailai ing, hong gensia thei kei nu ci ei. I cih nong gen leng ka vai khempeuh zong hih lamah kong om sung senpi gai hi. Ang ci lailai leng maw. I lungdam ei. Korin nihna a lian 2 a neu 14 panin ah 17 ciang dong hong sim ning ei. Ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Khrist tawh ka kipawlna hangin gualzawhna tawh Khrist a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Mun khempeuh ah paknamtui a kizelh bangin Khrist thutheihna a kizelsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Hotkhiatna a ngah mite le a ngah lo mite lakah kote pen Khrist in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Tua a nam pen thu um lo mite adingin mi a sisak a nam khauh mahmah hi a, hotkhiatna a ngah mite adingin mi a hingsak thei a namtui mahmah ahi hi. Hih nasepna a sem dingin kua kilawm ahi hiam? Ahi zongin kote pen van ginna tum lo a zuak mite tawh a kibang ahi Pasian thu a gen mawkmawk midangte bang ka hi kei uh a, Pasian in a nasem dingin kote hong sawl ahih manin Khrist nasem hihna tawh ama mai-ah lungsim takpi tawh thu gente ka hi uh hi. A kammal i simkhiak i vekpi adingin Topan mimal kim adingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Macedonia a kici ah pastor conference, pastor bekbek gam tampi panin ah tua khawmpi om a, gam tuamtuam panin pastor vive, pastor bekbek ci ni, 300 400 ta bang tua khawmpi ah a kihel dingin hong pai uh a, Pastor Weggles a kici tua pa pen a na tung masa lianin midang khat mahmah zong a tun ma-in amah na tungin hotel ah na tung, a khan ding a lut, kiha in a kizep khit ciang dongin zong a lawm dangte hong tung nai vet lo ahih ciah amah zong hotel pan tuaksukin a hotel nungah paak huanah paak lakah na vak thapai. A vak ciang paak a nam tuamtuam tampi tak om ahih ciah tuate a gim khawng namin a pai kualkual, a pai kualkual ciah lunglut cih takah lunglut in a tawpna tua tengah hun tampi tak hong zang, a tawpna a nai a et ciangin ah, hei, ka hun uh a masa a khatna pen a kipat lian hi ve e cin, inn tungah kahto in, a Lai Siangtho la in, biakinn sungah lut in, a lut ciangin amah tutna dingah a min a ki-atna munah Pastor Weggles ci a ki-atna munah kisuang pianin kunin va pai in va tu. A va tut lian le a kiang nai-ah a taklamah tupa in, Sia, nong zekai, nong kai mahmah hang, nong lut hak hang, nong kipatna ka tel hi ci. Nong kipatna ka thei hi ci. A koici dan e, nang hong thei, ken la kong thei kei a, koi dan bangci dan a nong theih hiam? Ka min hih tengah a ki-at hang a nong theih hiam a cih leh, na min a ki-at hang a kong theih hi kei, koi gam pan hong kipan hiam cih zong hong thei keng, a hiang tu lian a nong kipatna nak theih lo zen ing. Ahih leh tu lian a kei koi hong kipan ka hiam ci a dot kik ciangin ah, a kiangah a taklamah tupa, siapa khat in, Hotel nungah Pa Khuan a hong kipan na hi cih kong thei. A koici dan nong thei hiam? Pakte ka lawh lai thei na hiam? A cih leh a taklam a tupa in pak na lawh lai zong hong mu keng. Ahi hang tua pan hong kipan na hi ka tel mahmahna pen pak gimnam hi ve a cin. Pak gimnam na hih manin Pa Khuan a hong kipan na hih lam hong tel lua ing a cih bangin mi Pa Khuan a a kipante pak gimnam takpi uh hi. Amen. Jesu ka nei a ci takpite Jesu gim i nam loh a phamawh hi. Tua ahih manin ah tuni-a hong paikhawm mipi pawlpi mi khempeuhte Jesu gim a nam vauvau zo dingin Topa in thupha hong pia kim ta hen. Kei bangin ka lunggulh ah pawlkhatte in hong ngaihsutsakna pen uh a man lo a hong ngaihsutsak lo dingin Jesu min tawh kong ngen a, ka paipaina Zomi khat pai hi ci hong tel sang Jesu neipa hi hong ci leh ut zaw lai ing. Ka paipaina ah Farisa pan hi hong cih sang Jesu neipa hi hong ci leh ut zaw lai ing. Ka paipaina ZBC a pan hi cihte, EBC cihte a mite in hong tel sang Jesu a neipa hi, a neinu hi cih mite in hong tel leh ut zaw lai a ngei mate. I Jesu neih taktak pen mi in hong mu takpi leh i minam zong hong nak tel lo zen dih uh hi. A masa ding pen Jesu hi zaw hi. Tua ahih manin Jesu gim a nam vauvau dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ta hen. A lamdang ngiat tawh kong Lai Siangtho simna tomno khat kong gen ding a, ka thugen ka man dih ciangin ah hih tengah tutna thum hong koih dih a, tua pen a thugen tehna hong zangin tua khit ciang a man ziau ding ka hi hi. Korin a kici limlim pen Greek gamah Athens tumlamah tai 40 kim khawng dingah na om hi. A beisa hunah a yang tu lianin Korin khua pen mit tawh muh theih dingin om kiuhkeuh lo. Laibu khat ka simkhakna bangah bang hang Korin khua pen tu lianah mit tawh muh theih dingah om lo hiam cih question a dot leh tua lai-atpa in Korin khua pen numei pasal mawhna tampi a kibawlna mun ahih manin Pasian in zong mite muh ding phal lo ahih manin a na koih mang hi ci ta ziau hi. Korin khua pen maw nupa mawhna nakpi takah a kibawlna khua hi. Sumbawl mi khempeuh Korin khua a giak uh hotel ah. Tua hotel a giak ciang numeite a simthamin zan ciang bangin amaute tawh giakin nupa mawhna a kibawlna mun ahih manin Korin khua pen Pasian in zong a samsiat hi kha ding hi ci zen uh. Tua khit ciangin i ci nong gen leng Korin pen tua dan hi. A limlimin a beisa hunah Korin cih a kigen khak limlim ciang mite i ngaihsutna ah, oh, a hoih lo vive ngaihsutna pusuak pah ziau ci ta zen ve uh. En aw, Khamtung lam khawngah, Kawlgam lam khawng ken tua zah in hong thei keng in, ko lam ka lam khawng bangah khua khat a min limlim a kigen ciang mite ngaihsutna, aw, i cih khat om ahi ve. Ko lam bang nong pai uh leh Singngat a kici, siapa bangin zong nak tel lua in cin, Singngat kici khua khat om in, Singngat a kici leh mi khempeuh lungsimah special cih khat pawt ahi ve. Bang hang tua kici hiam i cih leh a beisa hunah Singngat a niangtui a kidawn leh special i cih nak leh cikhum tawm hel beh uh. Tua pen special hi ziau. Tua hi ciangah Singngat a kicih ciangin special cih pen mite lungsimah a pusuak pakpak bangin ah Korin cih pen a kizak ciangin mite i ngaihsutna, aw, mawhna tampi a kibawlna mun hi cin mite lungsimah a hoih lo khat pusuak pah lian ci ta zen uh hi. Tua ahih manin Korin khua pen pasal ahi zongin numei ahi zongin nupa mawhna a bawl lo khat zong om lo dingah a kituat ci ta zen uh. Tua zah a khua gina lo hi. Ang ka lungsim hong khawih pen tua zah a khua a gina lo khatah sawltak Paul in ko bel Khrist gimnam ung ci ta zen ve aw. Amen. Tua zah a khua gina lo ah kum 2 kim khawng a ompa nupa mawhna bawl loin Jesu gimnam zo takpi hi. Amen. I lunggulh a khensatna i bawl nak leh mi khempeuh in mawhna a bawl zongin Jesu gimnam thei lo zen hi. Ei a kisam hi zaw na ci un a. Tua khit ciangin Korin khua Pasian tampi a om hang Pasian nih nakpi takin pi bawl uh ci. Khat pen the goddess of lust, khat pen the goddess of fertility a kici. Tua kha Pasian khat pen bia in tua lungkim peuhmah leh numei pasal hong ki-ip lahsak cih khat nei ta zen uh hi. Tua hong ki-ip lahsakin nupa mawhna hong bawlsak hamtang. Tua khit ciangin tua nupa mawhna a bawl uh leh tua a pasian khat pen in a ci hong paisakin nau hong paisak hamtang. Tua ahih manin ah Korin khua a nu dih a kithei lo, a pa dih zong a kithei lo ta tampi tak suak hi ci ta zen ve uh. Tua zah a khua gina lo hi. A phadiakin ah laibu khat ka simkhakna bangah Korin khua-ah mualtung khatah biakinn gol mahmah om in, sun ciangin tua numei 2000 in siampina sem ci ta zen ve uh. Ahi hang maw, numei 2000 in siampina tua biakinnpi ah sem un, zan ciangin mihau sumbawlte kiang hotel ah a sim a giak thei uh ci ta zen lai. Pasian biakpiakna sungah siampina sem, ahi hang a zan ciangin mawhna bawl thei. Tua khua-ah sawltak Paul in mi in bangbang a bawl zongin ko Jesu gimnam ung a cih hi ta zen ve. Kei ngaihsutna Kawlgam ahi zongin, India ahi zongin, USA ahi zongin, Aussie ahi zongin, Malaysia ahi zongin, mi in a ut ut a bawl phial zongin, kei bel ka om omna Jesu gim a nam thei ing a ci vauvau zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin khua gina lo mahmah, ka lungsim ah a lian mahmah hih kong at kong simkhia ding a, Daniel a story i theihsa, Shadrach, Meshach, Abednego te i telsa sitset hi. Jerusalem panin ah Babylon tan ah salmat galmat ah a matna mun uh a tai danin tuat leng tai 2700 hi ta zen hi. Tua lai vanleng om lo ci leng, mawtaw om lo ci leng, khe bek mah tawh a pai ngekngek uh. Tai 2700 kima galmat samat ah a omna mun uh ah, tua Babylon a tun ciangun a minte uh na kikhel lailai ei, Babylon ten khelsak uh na ngai dih vung. Daniel a kici pen a Hebrew min hi in, tua pen Pasian ka thukhenpa hi cihna hi ve. Ahi hang Babylon a tun ciangin a min din Belteshazzar ci-a na laihsak un, tua pen Babylon te pasian Bel i pasian deihsakna a ngah ngiat cihna hi ta zen hi. Tua khit ciangin Hanania pen Pasian hehpihna cihna hi in, Babylon a tun ciangin a min Shadrach in na laihsak uh a, tua zong mawhna sila cihna hi ta zen ve aw. Tua khit ciang na ngai leuleu aw, Misael pen Pasian pan hong pai cihna hi in, Babylon a tun ciangin Mesak in na laih uh a, tua pen leitung pasian Venus panin a hong pai cihna min na laihsak uh. Tua khit ciangin Azaria Pasian hong huhpa hi cihna in Babylon a tun ciang a min Abednego in na laihsak uh a, tua pen Babylon te pasian Nebo sila cihna hi. Ute naute, kong gen nop ah, Babylon gam a tun uh ciangin Babylon te pasian min vive tawh a min uh a laih uh hang, a sungtawng uh a pasian nei pen uh kuamah laih zo ngiat lo. Amen. Tua zong a lamdang ngiat khat hi. I sungah Pasian pen kuamah bangbang i zong a hong laih zawh ngiat lo Pasian hing a nei minam hi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat hen. Ei pawl bel pawlkhatte, khamtung gam khoite in cianga i khua khawngah pawlpi a nakpi taka panmun nei napi in khuapi khat khawng zin leng a nita lam ciangah i nam pen kilaih ziauziau cih khawng om mawk hi. Tua pen tel sitset ka hih mana kong gen hi ei. Khatvei khuano khatah camp bawl dingah hong kisam. Tua camp bawl dingah ka va pai laitak hong phone un, "Sia, ka khua uh hong pha nai lo limlim na hih ciangin ka lai-atpipa un hong pi, nang hong la dih hi," hong ci. Ken zong, "Amah bek mah hong pai hen maw, ko pastor dingah training mi nga tawh, kei tawh guk, mawtaw khat ah hong pai ding, amah bek ahih kei leh ka mawtaw ah ta nawn lo ding ahih ziakin ah amah bek mah hong paisak un maw," ka cih leh, "Ok, ok," ci. Amah zong zingsang ah khua pan hong paisuk in Lamka ah Sun nai 11 dong ka inn uh na ngak hong pai lo. Ka phone ciang man dek i ngei sia hong na ngak pak uh tomno khat tomno khat ci a tawp a sawt vei tai cia ko zong tai to in. Tedim Road a kici om hi ve Lamka khuapi sunga lam gol mahmah pen highway pen Tedim Road hi se ve. Tedim tawh a kisut tuah loh hang. I kikawm thei lo ang Tedim Road a pai den hi mai uh ngei ko pawl. Tua tengah na ngak ta. Nong na man dek hiam ka cih leh, ei sia hong na ngak pak o, van kong puak pawlkhat a sum hong pia nai lo ei ciangah sum ngah pak lo. Tua lampi hong ngak ung ei. Ok, ok, cin. Amah zong hong taito in ka mawtaw sungah hong lut ciang zugim hong nam lian. Haiya. Lampi ah kong tai ciang hong kham in hong lawh lailai. Ka tonpih pastor ding a training ten sia vuak gawp suk ding hoih sa hong ei. Ei, va peuhmah kei uh na vuak uh leh pastor ngah lo ding uh ci ei. A khua uh ka tun ciangah zan nitak biakna ah a chairman ah hong pang lailai tua pa. Kei ka heh suak in Khua khawngah i panmun biakinn khua hoih mahmah ngah a, yang a khua a kilaih ciang i gim kilaih ziauziau cih bel lem kei vawt. Zingciang pan bel chairman hi nawn ken la a thu na ngai o. Ken zong ci ziau. Heh pian ahi ve. A yang kem ka man uh ciah hong piangthak ahi ciah tuni dong ngaih cih tak hong ngai. Tua zah in hong gen kei lecin kei kingaihsun vet lo ding a ci lai. Pawlkhatte a mun a kilaih ciangin i gim zong kilaih ziauziau cih hi lo. Mang koi mun koi mun a om zongin Jesu gim bek mah a nam zo ding Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua hi i kitangsappi pen uh. Jesu gim a nam vauvau ding. Sawltak Paul bel Korin khua kha 10 le kha 8 bang tam ahi ve pa. Mundang khuadang bel phak zong phaman ngiat lo, laikhak ziauziau, laikhak ziauziau. A in Korin pen kha 10 le kha 8 bang tam in a tam khit ciang zong nak vei lo ngiat ahi ciah Korin laikhak khatna nihna cin pawlkhat ten bang a lai atna uh ah Lai Siangtho ah a om lo laikhak dang nih zong khak lai hi ci ta zen ve uh. Tua zah a it a vei. Tua khua Khrist gim a nam vauvau bel a lamdangpi khat hi ei pa. Tua ahih manin ah sawltak Paul in bang hangah Khrist gim ka nam ci hiam i cih leh na gim nam a kici limlim. Bang hangah sawltak Paul in Pasian nasepna sung gim nam tawh hong genteh dihdih hiam? Gim a kici limlim nambat khatna a kikapte bekin kiza hi, kithei hi ei na ci uh na. Kei hi teng kong pai ma hotel ah hong giaksak uh hi ven, kong pai ma gim khat hong kikap kai maw? Tel lo zen. A yang a gim kong hilh sawn dia. Sia Kham No bang samton, sia ka gim khat hong hilh ning e cin, a gim hilh sawm leng kihilh thei vet lo. Gim kici limlim midang kihilh sawn thei lo hi ei na ci uh na. A yang ka gim pen amah zong a nam nading, kei kikap a nam vauvau, amah zong a kikap kul i telsiam uh na. Kuate Jesu gim nam ding a kikap a nei takpite bek mah a nam thei ta zen ei. Mi gen bek tawh hi loin a tel takpite Jesu gim a nam uh hi ei. Amen. Jesu a thei, na theihna cin kidong level a thei lo nak om kei ni ei Zomite phadiak bang. I Kawlgam khua thugen siam teng lah i sap loh khat mahmah om kei. Tulai ei Zomite in Pasian thu i theih dan ko lawi thugente bang maw pawlkhatte in i ka thugen ding khempeuh uh zong na thei mang gai uh. Thugen ding khempeuh a theite phadawm lai, i gen khak loh dong thei lai ta zen uh ei. Pawlkhat bang hong pai thei, sia tutung hih thu hong gen kha kei si cia hong ci selsal lai uh. Nak thei uh hi ven. A yang theihna tan bek hi loin tua na thutheih pen telin na ngah hi takpi le Jesu gim a nam thei hi pante. Amen. A nei takpi zong a nam vauvau hi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang bang hang nam cih hong zang hiam i cih leh, a gim cih hong zang hiam i cih leh, a gim pen midang kiangah i gen sawn theih loh hang i kianga tute nak zak lo zen uh. Na ci uh na. Tuibuk bang muam lecin na kiangah te nak zak dih hi ven. Khaini bang muam lai lecin hakzak dui ven. Ken khaini muam ing ei lawm cih kul lo. Gim pen i kiangah ten za lo zen uh. Tua pen bang genna, Jesu na neih takpi le na kiangah ten na neih lam tel lo zen uh ei. Amen. Mual tungah khua om kisel gu thei lo hi ci takpi. Tua ahih manin ken Jesu nei ing ei cin i kam tawh gengen napi in i nuntakna i lak kei leh na gen hang hong um keng hong ci uh hi. Tua ahih manin nute pate tunin kong gen, i tate pilna siamna sangta buangin pilna siamna tawh peuhmah eite in thuhilh zo ngiat lo ding USA khawngah. Ahi hang i inn sungah Jesu gimnam vauvau pen i taten za takpi le amau zong i thuhilhna hong za in Jesu hong zui takpi ding uh hi. Amen. Na inn sungah na paipaina na sepsepna munah Jesu gim a nam vauvau zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I lawmten tua chair hong koihsak pak dih uh va le aw, hehpihna tawh. Gentehna khat hong gen uh ta. Mangte khat in a thugenna zong three chairs cih zang hi. Ahi hang ama gen dan hi lo. Ken ei minamte adingin ah gentehna thu khat hong gen ut pak ka hih manin hih hong zang dek pak ka hi hi. Kisamsa ing tu laitakin ei a diakdiakin ah a koikoi Zomi omte adingin chair thum kong koih a tutna thum cih hi lel hi. Ahi hang nambat khatna en aw, chair khatna pen, tutna khatna pen Abraham. A nihna pen Isaac. A thumna pen Jacob. En aw, Abraham in pen Pasian tel luatna, tel lo mahmah ahih man upa cihtakin um hi. A nuntakna sungah na dang khempeuh mah nusia in, Topa nang bek mah, Topa nang bek mah, Topa nang bek mah, ci-in Pasian up a cihtakah um ahih manin, tua zah a Pasian umpan tapa Isaac hong neih ciang, a tapa in zong a pa upna mah zui-in Pasian mah lenkip zo hi. Amen. Tua en aw, Isaac in zong a pa up Pasian lenkip a, len tawntung um den ahih manin, aman tapa hong nei a, a tapa Jacob in zong a pa ii upna, a pu ii upna, tua Pasian mah lenkip tang zo hi. Amen. Tua ahih manin thu i nget ciang Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian kici ngeungeu hi. Ahi hang na nuntakna sungah kei bang ka kingaihsut ciang, ka pa Dong Khan Pau Pasian, Dam Khua Thang Pasian, ka tapa Pasian a kici lai mah tam. Tua hi ka ngaihsutna. En aw, hihte khang thum buai vet lo hi e, Pasian neihna. Ahi hang Lai Siangtho khat, David om ei. David pen ka lungsim bang lian a pum hi ka mu hi a cih pa hi ve Pasian. David in pen Pasian um in zong ging ve aw. Ahi hang ngai aw, a nuntakna sungah mawhna tawh kidim den ahi ve hih pa. Mawhna, Pasian um ci napi-in mawhna tawh kidim den ahih manin, tapa a hong nei ciangin Solomon hong nei a, a pa nuntakna tel lo zen ahih manin a pa up zahin um zo nawn ngiat lo hi. Tua Pasian a pa up zah um zo lo pa in tapa hong nei ciang Rehoboam, Jeroboam te hong nei a, hihte peuhmah in Pasian cih zong a kam ah pusuak nawn lo ta zen hi. Na peuhmah. Tua ahih manin ah, ute naute, USA gam khawng i tun zawhna ei hang hi nai lo, i nu khat, i pa khat thu a na ngetnget hang hih ciang a tung hi ute. Tua na nu na pa upna Pasian mah, tua mah nong up zawh leh i tate in zong tua upna Pasian mah hong lenkip ding uh hi. Amen. Tua dingin ah i nuntakna tunin ngaihsun in, ei Topa, hih ciang ka tun kei hang hi lo hi. Ka nu'n laitan nei kei, ka pa'n laitan nei kei, pilna siamna nei kei, nang hong up ziau hang kei hih ciang a tung hi. Topa aw, up cihtakin kong um ding a, na gim ka nuntakna sungah ka nam vauvau ding a, kei banah a khangte in zong nang bek mah hong um uh hen, a ci zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hi hi ei a kisam. Siate, en aw, sia tampite in Pasian ci. Ang ken hehpih huai ka sak, i tate khawng in i nung hong zui kha lo cih bang. Siate mawhna zong hi pah kei. Ute naute, i pate i Pasian biak pen i uppih zawh loh pen na lo zen hi. Khangnote zong ngaihsun thak ni in. I khang a buai loh nadingin maw, Pasian mah ci tangtang leng Topa in i khang hong beisak lo ngiat ding. Israel-te zong tua hi ve a buaina. Eno, tua Lai Siangthote pen ken hong sim man nawn lo dih, Joshua sim unla, Judges, Thukhente sim le uh cin maw. Joshua in a sih ding kuanin farewell message Israel honpi khat samkhawmin, no kua na sem dih, kei le ka innkuanten bel Pasian na bek. No kua cia question a dot le Israel-te in hih cia dawng uh ei ve. Joshua a lian 24 a neu 16 ah, tua ciangin mite in dawngin, a dang pasiante na sem dingin Topa nusia dingin ka ngaihsun ngei kei ding uh hi. Ko zong nang bangbangin Pasian na ka sem ding uh ci uh ei ve. Ahi hang Joshua 24 a neu 31 ah, Joshua khang sung le Joshua sangin sau a nungta zaw upate khempeuh khang sungin Israel mite in Topa na sem uh a, Israel mite a dingin Topa in a sepsak a mit uh tawh mu-in a theite nuntak sung Pasian na sem uh hi. San Tuipi a kan lai khawng mit a mute nuntak sung Pasian na sem uh. Jericho khua a gualzawhna a mu, mit tawh mute nuntak sung Pasian na sem uh. Ahi hang tuate khang a hong bei ciangin hih Lai Siangtho mun khat hong simsak ning aw. Thukhente a lian 2 a neu 10. Tua ciangin tua khanga mite khempeuh zong si khin uh a, amaute khit ciangin Topa hi ta leh Israelte a dingin a septe a thei kha lo khangthakte a hong om ciang Pasian taisan uh hi ci ziau. Tua i pate i siate khawng nuntak sung peuhmah khawng Pasian mah lamlam in hong nutsiat khit khawng ciangah biakna ah sungah a tawm zo lo khawng i hih khak ding ken lau mai veng. Nungin ah ka lawmte khat tu laitakin zong tua gamah om a, tua pan zong ka zak Lamka nupa nih Mar pau a zang Marte Dehradun ah inn that thum a nei uh, tai inn hoih mahmah. Tua nei napi in Wales gamah, i gamah gupkhiatna thu, lungdamna thu hong puakte gamah a va pai uh leh biakinn a kikhawm ding mi om nawn lo. Na sa luai man un ah India hong ciah kikin a inn uh zuak uh. Tua lamah pai vengvengin biakinn gol mahmah khat lei un tua ah Lamka pawlpi khempeuh ah makaite thum le li hong sam un. Kei zong ko pawlpi ah ka siate tawh va pai. No tua Wales gamah Pasian thu hong puakte gamah en missionary i puak kik kul hi. Kikhawm ding om nawn lo hi, no mi bangzah kuansak zo ding na hiam? Ci khawng hong kikuppih uh, tampi tak ka kikup uh om hi, ahi hang tua laitakah ka dot bel. Amau pawlpi kum bangzah a din khit uh ciangin kahto loin niamkiat uh hiam? Cia ka dot leh kum 300, kum 400 khawng pawlpi a hih khit ciang niamkiat uh ei ve. Ngaihsun o. Mi tu laitakah Mangkangte khawng niamkiat i cihte kum 300, kum 400 bang tapidaw a hih khit ciang niamkiat uh. Ei a bel kum 115 kim khawng hi pan niamkiat baih lawh liang hi ve. I kahtoh dih laitak hi zaw hi. Amen. Kha nuntakna sungah i kahtoh dih hun laitak hi. Niamkiat lo dih hi hang. Tua ahih manin ah ken ka gen thei zel hi, USA khawnga Zomite hih zah khawng hong koih pen Topa in maw, hih gamah lungdamna thu revival a pua kik dingah Topa in hih tengah hong koih hi. Takpi. Tua Wales gama biakinn khat bang maw, a kikhawm deuh lo, a diakdiak a ko Manipur a Pasian thu hong puak Watkin Roberts a kici. 1910 kuma hong lut ahi ve. Kum 115 ahihna lian, Kawlgam tawh kibang lianlian in thei veng aw. Tua pa bang Pasian kammal pulak dingah India hong pai lai-a, a pawlpi member 1700 ci vawh. 1700, a yang tu lianin member pen 70 bek om uh. 70 cian lai. Tua 70te lakah a kum a naupang penpen kum 70 hi lai lai. Amau teng a sih khit ciang a biakinn uh a zuak uh kul dih. Hiai khawng a zong i thei ta ve, biakinn tampi tak kikhawm diam nawn lo, ei Zomite khawng i hamphatpihna Topa'n a hong piak zong honpi khat om hi. A yang ni khat ni ciah Pasian i cih tangtang kei leh ei pawlpite khawng tua ci thei lo zen dih hi. A tua cih loh nadin Pasian mah ci-in, Jesu gim mah nam vauvau in, i inn sungah, i paipaihna ah, i sepsepna Jesu neite mah in mi in hong mu ta uh hen. Tua dingin tuni-in ah Hanciam in thathak la ding Topa aw. Na gimnam midang tampi in hong zak loh hang ka tate in hong za dih uh hi. Ka lawmpa ka lawmnu in hong za dih hi. Ka inn sungah na gimnam kizelsak ding. Topa tua dingin kong kipia hi, kong ki-ap hi. Hong sang in. A ci thei minamte hi dingin Topa in a kammal i pulak khempeuh mimal kim a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen.